nafatin halo esforsu nune'e bele asesu ba iha fatuk Sinai iha Oekusi. Kestaun ne'e hato'o husi ekipa téknika ba negosiadór fronteira, Roberto Soares, ba jornalista, bainhira remata partisipa debate konsolida perspetiva interna hodi solusiona konflitu delimitasaun fronteira entre Timor-Leste ho Indonézia, iha salaun Museum Tersa kalan. Xefe ekipa téknika ne'e dehan, relasiona ho problema Naktuka no Citrana, povu Oekusi nafatin tau konfiansa iha líder karizmátiku Xanana Gusmão hodi bele rezolve. Nia mós dehan iha Citrana Naktuka mosu diverjénsia de interpretasaun, tanba iha mota ne'ebé temi iha tratadu laran. Nune'e mós reprezenta partidu opozisaun Fretilin, Juvenal Dias, liuhusi debate ne'e hateten, bankada Fretilin hetan formasaun iha fim de Janeiru tinan ne'e, dehan sei iha asinatura segmentu ikus iha Citrana ho Naktuka. No bankada Fretilin preokupa ho asuntu ne'e. Nune'e mós membru Dewan Solidaritas Mahasiswa Pemuda Pelajar Timor Timur, Moisés da Silva, husu ba governu no parte hotu presiza servisu hamutuk hodi bele rezolve problema Estadu nian. Emerenciana Pinto, STL News.